Коррупцина, кхечу экономикехь низамаш талхорна дуьхьал къийсам латторехь шайна гӀо хилийтархьама, Нохчийчоьнан экономика юкъараллин кхерамзаллин кхеташоно бахархошна леррина тешаман телефон лини схьайиллина. Нагахь коррупци лелош я низамаш талхош меттиг шайна хаалахь, доьху цара шайга телефон тоьхна информаци дӀакхачор. Къаьмнийн меттанаш Ӏамор берийн лааме дуьллучу низамна юкъахь хийцамаш бар хьехна Пачхьалкхан Думан депутато Саралиев Шамсайла. Хьоьху мотт шен ненаниг бацахь, иза Ӏамор бер шен лаамехь дита догӀу, аьлла цо. Дешарх долчу ненан меттанаш Ӏамор берийн, церан дай-нанойн лаамехь дуьтуш федерал низам Пачхьалкхан Думе листа кховдийнера бутт хьалха. Соьлжа-ГӀаларчу Западный олучу вокзалера дӀа Париже йоьдучу автобусан билеташ дохка долийна Нохчийчохь. Эйфел бӀаьвнах бӀаьрг тоха луучийн таро хир ю хӀора кӀиранчохь еарий, шоьтан а деношкахь делкъан сахьт даьлча йолучу автобус тӀе хаа. Дагестанерчу ЦӀутнинскан кӀоштахь шолгӀа де ду орцанхоша 3 шо долу вайна кӀант лоьху. Шайтли олучу эвлахь кӀиран дийнахь дайна и бер. Меттигерчу бахархошна хетарехь, хино ваьхна хила тарло и кӀант, амма хӀетте орцан министраллин белхахоша, гонахарчу кӀоштийн бахархоша арабевлла лоьхуш ду дайна бер. Нохчийчуьрчу мухӀажаршна леррина 540 бер дӀатардан аьтто а беш, школа схьайоьллур ю кху шарахь ГӀалгӀайчуьрчу Яндарехь. Меттигерчу юьртдас бахарехь, кхалхархошна Карабулак йистехь еш ю и доьшийла, хӀунда аьлча оцу кӀоштарчу вукху школе лела гена ду берашна, къаьсттина Ӏаьнан заманчохь бала хьоьгу цара. Официал терахьашца Нохчийчохь тӀемаш буьйлабелча, оцу махкара 3000 герга мухӀажар кхечира ГӀалгӀайчу.